Кӗнеке ҫӗнӗ пӗлӳ парнеленисӗр пуҫне пурнӑҫра ҫӗнӗ утӑмсем тума, ҫитӗнӳ патне утма хавхалану туйӑмӗ те парнелет, палӑртаҫҫӗ куравра хӑйсен юратнӑ кӗнекисене тӑратнӑ хастарсем. Сӑмах май, куравра 12 паллӑ ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫакна май кӗнекесем упранакан сентресем те 12. Вӗсемпе кашниех паллашма пултарать те. Хам юратнӑ кӗнекесем хушшинче, паллах, Александр Сергеевич Пушкинӑн Евгений Онегин кӗнеки. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ҫак выставкӑра пур вӑл. Вӑл кӗнекене пурне те кашни ҫул пӗрмаях пурне те вулама сӗнетӗп. Ман шутпа вӑл пирӗн тӗнчери литература историйӗнче питӗ калӑпӑшлӑ, питӗ хӑйӗн вырӑнӗнче кӗнеке. Хӑшӗсем илемлӗ литературӑна кӑмӑллаҫҫӗ, теприсем вара шухӑша яракан, пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс утма хӑнӑхтаракан, сӗнӳ-канаш паракан философиллӗ е психологи ӑслӑлӑхӗпе ҫыхӑннӑ кӗнекесене кӑмӑллаҫҫӗ. Василий Семенов ҫак вулавӑша студент чухнех сукмак такӑрлатнӑ. Халӗ вӑл ӑста усламҫӑ. Апла пулин те чун киленӗҫне валли яланах вӑл вӑхӑт тупать. Шӑпах хӑш чухне канӑҫ паман ыйтусен хуравне тупма кӗнеке страницисем пулӑшаҫҫӗ те. Ӗмӗр сакки сарлака. Вот пирӗншӗн пулнӑ чаплӑран та чаплӑ кӗне, хаклӑран та хаклӑскер, истори пирки. Кайран мана питӗ тӗлӗнтерчӗ кӗнеке Дейл Карнегин. Вӑл вӗрентет, вӗрентрӗ ӗнтӗ мӗнле ҫынсемпе калаҫмаллине, мӗнле шухӑшламаллине. Паллӑ ҫынсен кӑмӑл-туйӑмне, аталанӑвне, тавракурӑмне витӗм кӳнӗ кӑсӑклӑ авторсемпе, хӑйне евӗрлӗ кӗнекесемпе наци вулавӑшӗнче ҫитес ҫулхи пуш уйӑхӗчченех паллашма май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Надежда Макашина, Николай Скворцов.